Bondia, kolega sira, hamutuk fali ho Betty. So, iha vídeo ohin loron nian, vídeo ohin loron nian, ha'u hanesan hakerek iha title katak ha'u halo loron ida tomak, ha'u ho bebé Karuna mak ne'e. Ami na'in-rua nia atividade saida de'it maka iha ospitál. Ohin loron, loron 11 hari ona, ami hela loron tolu para ami alta. Ha'u husu deskulpa ba kolega sira tanba ha'u la halo vídeo loron hira liubá tanba hanesan busy uitoan. Ya, busy hanesan ho bebé, depois la toba, buat sira-ne'e. So, iha ne'e agora jam 6.53. Atu ba jam 7, ohin loron ohin tersa-feira, tanggal 11 iha tinan 2022 ona. So, iha ne'e ha'u ohin hamlaha be ha'u husu biskuit. Biskuit sira-ne'e mak hanesan ida-ne'e. Ho tan rua ne'e. Bebé Karuna crying fali ona. Imi haree nia. Ha'u foin mak fó susu-been. Susu ho ida-ne'e. Ne'ebé nia foin mak han hotu, ha'u foin troka mós nia nappies, nia popok, agora nia tanis. Ya, nia mak ne'e. Ami na'in-rua loron atividade mak hanesan ne'e de'it. So, ohin loron iha vídeo ida-ne'e, sei hatudu atividade sira-ne'e ba imi hotu. Atu imi bele hatene saida mak ami na'in-rua iha ne'e halo. Ya, iha ospitál otomatis la halo buat ida. Han toba ha'u tan, entaun han toba loos de'it. Hodi haree mós nia de'it. Ou dala ruma la toba ida. Hanesan tanba sira sempre mai to'o ai-moruk ka lae. I foin han hotu mós ha'u seidauk halo nia be. Hanesan baku nia kotuk mós seidauk. Ohin ha'u baku tiha ona komu nia seidauk be. Hanesan be arota saida. So ha'u sei hatudu mós ba kolega sira iha ospitál ne'e saida-saida de'it mak iha ne'e. So akompaña nafatin vídeo ne'e, oke? To'o remata. Karuna bobo, Karuna bobo sayangku, kalau tidak bobo, digigit nyamuk. Baby toba ona. Agora iha ne'e jam, agora jam 9 lewat 8, Tuesday, loron tersa-feira nafatin. Ohin ne'e ami na'in-rua toba tiha. Nia toba, be ha'u mós toba. Nia hadeer fali ona, nia hakarak susu. Be nia hadeer dala ruma oras 2, oras 3, dala ruma oras 4, depende. Agora fó susu fali hanesan ne'e. Depois, han susu-been ne'e ladún barak. Nia sei hamrook, maka ha'u fó fali tan be susu-been jadi ne'e. Ho coklat maka ne'ebá. Be, saida, kopu boot ne'ebá ne'e iha fruit juice, orange juice, ho paun, ho manteiga. Ha'u hatudu dook de'it. Iha ne'e jam 9 lewat, be atu matabixu dadeer ona ka lae. Ba kolega sira balu husu ospitál hanesan, imi haree ida-ne'e, ne'e sira-ne'e ne'e, sira tau buat sira hanesan ne'e tanba ospitál ka lae, depois iha ema balu hanesan moras la'o labele buat sira-ne'e, ne'e mak sira tau ida-ne'e iha ne'e para hanesan atu bele protect. Bainhira mai hariis fatin, ka mai harus, ka mai soe bee boot ka ki'ik karik, sira bele kaer ne'e para atu bele protect sira. Ne'ebé hariis fatin hanesan ne'e. Iha shower, bee para ita hariis ne'e. Iha sabaun fatin iha ne'ebá. Iha ne'e mós iha, buat hanesan ita kaer ne'e. Ne'e ha'u bá baby nia roupa iha ne'e de'it. Iha lalenok, para bá hariis bele haree oin. Ho ida-ne'e sira-ne'e. Ya, hariis fatin hanesan ne'e, kolega sira. So, kolega sira, baby, ohin ha'u fó susu, hanesan susu inan nian, nia seidauk bosu. So, ohin ha'u dehan tiha ona, agora ha'u fó fali susu-been jadi ida-ne'e, susu-been sira-ne'e ne'e husi ospitál mak fó mai, ne'e hanesan free. Ne'ebé agora nia susu fali ida-ne'e lai, ha'u fó toba tiha nia komu nia la dukur, nia hakarak sei hamlaha, be nia hadeer fali. Agora nia susu fali ida-ne'e. So, kolega sira, iha ruangan ne'e iha fatin rua, fatin ida maka ami toba ba ne'e, sei imi haree, kama mós rangka-rangka, bebé nia fatin mak ne'e, depois ida mak ne'ebá, ne'e mamuk. Ruangan mak hanesan ne'e. Parkiran iha liur ne'ebá. Iha ne'e, iha oksigen mak ne'e, buat ida tau ba ibun ne'e, oksigen mak ne'ebá. Ami iha nomor 8, ida-ne'e koko temperatura. Ida-ne'e ha'u la hatene saida. Ne'e buti para hodi nurse sira-ne'e mai, hakarak saida press ida-ne'e, sira mai ona. Ita press ida-ne'e para hodi hamate fali. Kuartu ne'e, kuartu ida, kama ida, boot sempre iha ne'e para hodi hanesan salva, bainhira iha emerjénsia ruma, hanesan imi haree ne'ebá ne'e. Kuandu iha emerjénsia, press ida-ne'ebá para ema bele mai lalais ka, doutór sira seluk bele mai ajuda. Imi-nia ai-moruk ne'e tau iha ne'e, orsida sira mai tau, hanesan, depois mak ha'u sei hatudu imi. Agora, iha ne'e jam 9.56 dadeer. Baby toba, be agora ha'u mós atu koko toba fali. Kolega sira, ohin atu toba duni, komu la jadi. Tanba sira mai tau ona ai-moruk ba bebé, agora iha ne'e jam 10.27. Agora ha'u hatudu ba imi ai-moruk sira-ne'e. So, ida-ne'e mak ohin ha'u dehan ne'e. Depois, tama mai iha baby nia ain. Ne'ebá ne'e. Kanula ne'e para hodi tama ba iha isin laran. Karuna mós hadeer fali ona, tanba ohin nia toba sira mai be kaer nia ain be, nia hadeer fali ona. So loroloron hanesan ne'e hela de'it. Hanesan ne'e hela de'it. Ne'e ohin doutór mai ko'alia fali tiha ona, hela tan loron tolu, hapara ona ai-moruk, depois sábadu hanesan ne'e ami fila. 2 menit. Bainhira kuandu nia mamuk ona, seringa ne'e mamuk ona, entaun nia ba kór ne'e ba mean. Imi haree ka lae, ne'ebá ne'e nia hakerek syringe empty, depois lampu ba mean. Ida-ne'e signifika katak seringa ne'e hotu ona mamuk, so ha'u press ida-ne'e. Imi rona buat lian ka lae. Ne'ebá. Nia lian iha ne'e, lian husi enfermeira sira-nia fatin ne'e, depois orsida sira sei mai. Baby toba fali ona. Time to change your nappies, babyku. Mama hasai ain nia lai, Gama. Yes. Oke, kolega sira, agora iha ne'e jam 12 lewat 12. Ha'u-nia lunch mós mai ona. Ne'e, ha'u hili salad. Jack potatoes, fehuk, cheese ho yogurt. Agora ha'u han lai, oke? Guys, ha'u seidauk bele han lai, tanba baby Karuna hakarak han fali tan. Hamrook, hamlaha, so ha'u fó susu fali tan, nia susu-been lai. Hotu tiha mak ha'u foin han. Agora ha'u fó nia husi biberon. Nia ha'u fó dala ruma husi biberon, dala ruma langsung kedas husi be ospitál nia be susu-been nia matan ohin ha'u hatudu ba imi primeiru ne'e. Nia lakohi ona. Semoga nia hakarak toba para ha'u bele han. Hello, my baby girl. Mama. Kolega sira, imi haree, nia la toba, mas nia, ha'u hemu susu-been, be hanesan nia bosu, ne'ebé nia toba halimar hela. Ne'ebé ha'u han hela. Fehuk ne'e, fehuk ne'e hanesan ne'e, sira tunu, tau cheese ne'e ba iha laran, manteiga mak nabeen ne'e. Depois ita han. Hakarak atu han itu mós iha ne'e ospitál ne'ebé. Ospitál. Jadi, ita hanesan han tuir sira-nia oras, la'ós oras lae, maksudnya han tuir sira-nia menu. Ohin loron ne'e hanesan ne'e, salad ho jack potatoes, horisehik ne'e chicken curry ho etu, etu parituan, ne'ebé han de'it ona. Imi haree. Jam 3.15 ona, guys. Ha'u foin mak hadeer. Di'ak, haree tiha situasaun di'ak tiha. Hah? Haree tiha situasaun. Ida ne'e só, no hela COVID ne'e, no é? Loos ka? Guys, my baby girl moos ona. Hafoin maka fariz nia. Troka mós nia roupa. Agora atu feeding fali tan nia lai. Fó hemu susubeen lai. Jiki. Nia foin mak han fali hotu, kolega. Nia foin mak han hotu fali, be agora ha'u halo ne'e para be, halo nia be arota. Agora ne'e jam 4:58, ha'u-nia lunch mai fali ona. Ne'e ha'u hili fali sandwich, sup ne'ebá ne'e, yogurt ho dosi ida-ne'e. So, ne'e han ida-ne'e ba ikus ona. Orsida kalan la han ona. Orsida kalan kuandu hamlaha, bele husu de'it sandwich, ou biskuit sira-ne'e, ou ai-fuan, to'o fali aban. Ne'ebé han mak hanesan ne'e ona. Sira kalan la iha ona, kolega sira. So, ne'e ha'u loroloron hanesan ne'e. So, agora ha'u han lai ya. Han sup ne'e sira bele malirin fali. So, ya, depois mai ita kontinua. Oke, kolega sira, agora ne'e jam 6.32 loraik. Sira mai tau tan ai-moruk ba iha baby, mak ne'e. So, antibiótiku ne'e, kolega sira, sira mai tau ba baby oras 8:08. Ya. So, ohin sira mai iha jam hira ida mak ne'e ke 10 ida mak dadeer, agora jam 6 fali. Ne'ebé oras 8:08. Ya. So, update mak ne'e. Agora, ohin ha'u han tan loraik nian, agora atu han lai yogurt. Telefone bebel duni. Halo. Hei, foin mak fó susu nia hotu. Baby. Baby. Baby, foin han bosu be ohin hanesan ne'e. Ai, sister hamnasa. Sister bosu ne'e nia hamnasa ona ka? Nia bosu ona. Nia bosu ona ne'e nia hamnasa ona. Iya, Daddy. Okay, you write it down, yeah? Okay. My daddy, put here my. Mama nia mane hakerek. My. Guys, so hanesan ne'e lai. Iha ne'e agora jam 8.24. Iya, so vídeo mak hanesan ne'e de'it, kolega sira. Tuku 8 ona, so imi haree oras tuku hira. Ne'ebé ha'u mós tenke deskansa ona, baby karuna nia toba hanesan ne'e, ha'u mós tenke aproveita toba mós para sira jam 11 ida hanesan ne'e nia hadeer, para karik ha'u mós bele hadeer. So, vídeo ba ohin loron nian, atividade ha'u ho baby karuna nian iha ospitál, ba loron 11 nian, mak hanesan ne'e de'it ona, espera katak imi enjoy, saida-saida mak ami halo iha ne'e, ami halo la buat barak, tanba ne'e iha ospitál. So, ami-nia rua nia atividade loroloron mak hanesan ne'e ba mai de'it. Ba imi sira ne'ebé ke foun, keta haluha subscribe, like, comment no share. Ba imi sira ne'ebé ke tuir ami-nia vídeo beibeik, agradese, obrigadu barak tebes ba imi hotu. So, ita hasoru malu fali iha vídeo tuirmai. Bye.